dosa sih, Jang. Ya iyalah, ente pasti nggak cuma makan, pasti juga gibah, ya kan? Namanya juga sama emak-emak, Cang. Mau gimana lagi? Tapi itu cara aneh menjaga silaturahmi sama pelanggan-pelanggan, Cang. Biar pelanggan kita nggak pergi ke mana-mana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apaan aja? Datang-datang main pencet aja. Oh, ini orang. Dikirain aneh dispenser. Kate-kate ini kalau ngomong. Oh iya, Cang. Satu galonnya berapa? Mau langsung dari pabrik atau isi ulang? Yang isi ulang berapa? Yang dari pabrik berapa? Iya, kalau yang dari pabrik itu 55.000. Tapi kalau yang isi ulang itu 9.000. Udah deh, aneh isi goceng aja. Ngapain nanya yang ono yang ini? Bilang aja itu mau isi goceng. Weh penonton! Woi! Jalan-jalan ke Kedoya. Cakep! Jangan lupa mampir ke Jakmos. Cakep! Ente jangan banyak gaya. Kemarin minjem aneh 100. Balikin. Kagak ada isi goceng. Lagi gimana aneh ngatur literannya? Lagi galong ente mana? Itu kan nggak ada.